Turas mu dheireadh a bha mi an seo, bha an deigh ud thall air na creagan. 'S e dà bhliadhna a seo, agus tha sibh a' faicinn mar a leigh an deigh air ais bhon uair sin. 100 slat, chanainn. Bho àm gu àm, tha sinn a' cluinntinn brag bhon deigh. Tha deigh na dhèireadh a' putadh an aghaidh deigh an locha. Agus 's ann air sgàth sin gu bheil deigh an loch beagan tro chèile. Agus bho àm gu àm, bidh sinn a' cluinntinn brag le an deigh a' briseadh. Agus feumaidh mi aideachadh, tha sin a' cur crith orm fhìn cuideachd. Sin fuaim eile. Mura robh aimsir nas fhuaire, dh'fhàsadh an dèireadh tro na bliadhnaichean. Ach mar a tha cùisean an-dràsta, o bhliadhna gu bliadhna tha an dèireadh a' fàs nas lugha, tha i a' leaghadh air ais. Ach sa gheamhradh, mar a tha sinn an-dràsta, gu dearbh tha an roth ann, agus tha sin a' ciallachadh gu bheil an dèireadh a' putadh, tha i a' fàs tron gheamhradh. Agus tha mi fiù 's a' faicinn uisge fosgailte far an do dh'fhosgail an deigh an loch. Agus an cù agam an sàs ann. Gu dearbh, fad na h-ùine 's a bha sinn ann, bha sinn a' sìor chluinntinn brag le glas an dèireadh. Mu dheireadh, le fuaim brag nam chluasan, Fòghnaidh sin dhomh, thuirt mi rium fhìn. Cha robh mi ag iarraidh gun deach an locadh leis an deigh.